Sláðu fyrst inn stjarna, 888 stjarna og svo númerið, síminn, IHA. Aðvörun. Í þessum þætti eru atriði sem voru tekin upp undir leiðsögn atvinnumanna í áhættuleik. Stöð 2 mælir eindregið gegn því að einhver leiki þau eftir. Sæl og velkomin í nýja þátt á Stöð 2 sem að ber nafnið Strákarnir, Auddi, Sveppi og Pétur verða með ykkur hér, já ekki allt kvöld, við erum ekki lengur í 70 mínútur. Nei, það er reyndar ekki rétt. Til hamingju með fyrstu innkomuna. Takk hérlega. Í nýjum þætti maður. Þetta var ágætlega gert hjá þér, ég hefði gert þetta betur en samt. Til hamingju. Þetta var frábært. Ég bjóst ekki við því að vinna þetta þegar ég kom í góð. Bjóst ekki við þessu? Vá, þetta er gæðið! Herðu, gaman að því, hefur gett til okkur. Já. Svolítið skrítið sko, að vera með nýtt sett og vera með svona lappandi tökumenn sko. Svolítið sæl. Herðu, en það breytir ekki þeirri starf að við blöndum alltaf að fara yfir það sem er í þættinum í kvöld. Já, það er stór skemmtileg þáttur framöndan og ber þar helst íþróttamaður ársins árið 2004. Eiður Smári Guðjónsson verður í viðtali hjá okkur. Bubbi Mortens ítaluðu viðtali. Bubbi Mortens kemur til okkar og tekur okkar uppáhaldslag og svo erum við með vakningu sem er ný dagskrárliður þar sem við vekjum Hilmi Snær Guðnason, leikara Íslands í rauninni. Já, hann er svona með betri leikurum Íslands. Við fórum og vöktum hann, á mjög... óþægilegan hátt í rauninni. Já, það var akkurat orðið sem við vantaði. Eins og okkur einu með lagið. Eins og okkur einu lagið. Skrítið að vera með þessar snúrur og þetta sko. Já, það er ekki Það þyngir á manni rassinn nefnilega. Já, það gerir það. Það er nefnilega málið með mig, það er vesinn með mig nefnilega. Það því að ég er svo astnalega vaxinn að það kemur alveg svona rótar í niður að þetta er svo þungt. Já, heyrðu, bakið hættir ekki og rassinn byrjar hvergi. Sérðu það? Eða hvað, hvar er þetta? Allir út í snúr. Allur í snúrum Þetta er með vesen. rótararass. Það er nú ekki venjan hjá mér þetta. Þannig kynntist hún á konunni henni. Já, hún sá rótararassinn og hún sagði, þetta er kelli minn. Ég vil banna þessi kvikmynd. Heyrðu, það breytir ekki þeirri starfið að við ætlum að vinda okkur í fyrstu keppni kvöldsins. Og við kepptum í kulda. Við fórum í Árbæjarlaugina og fórum og kepptum hver gat verið lengst í kaldri sturtu í frost. Skelfilegt að þetta skulle vera fyrsta atriði þáttarins. Já, einmitt það, þá er komið að keppni og nú er keppni hver getur verið í sem mestum kulda. Við erum staddir hérna í Árbæjarlauginni eins og kom fram líklega áðan, en við erum hérna við kalda sturtu. Hérna er sturta sem er alveg ísköld og úti er mjög mikið frost. Já. Það er eiginlega bara, það er líklega hættulegt. Erum við ekki með? Já. Ok, tíma verið tilbúinn. Og hérna er kalda sturtan. Og 1, 2 og byrja. Sigfússon ætlar að reyna. Er það þetta? Já, það verður að vera undir. Ég er undir. Nei, ok. Jú. Þú verður að íta allan tíman. Já, já, býttu. Og fara undir og byrja. Ég ætla ekki að skusa. Verð undir. Horfa á þá. Horfa á strákana. Horfa í kameruna. Þú verður að gefast upp! Ói! Nei! Sjá Pétur! Hann er svo seigur, maður! Helviti selurinn, maður! Nei! Hvað fór Pétur á? 33. 33! 33 sekúndur! Yes, ég rustaði! Seigur strákurinn maður. Heyrðu, það er komið Auðunni Blöndal og hann er óttaleg kuldaskræfa, þannig að þetta verður erfitt. Auði! Ok, tímundir! Já. Og íta! Farðu undir!
Já, gott. Auðun Blöndal fór í 6 sekúndur, hann er óttaleg kuldastrákur. Gott, hvað er þetta? Ég er svo mikil kuldastrákur. Ég veit ekki hver vann þá. Pétur Jón Sigfússon, hrepptigullið til hann. Já, ég er hrepptigull. Ég vissi ég myndi aldrei ná 30 sekúndum. Og að því tilefni ætlar hann að endurtaka leikinn. Sigurinn! Þetta er stíkin og... Endurtaka leikinn. Nei. Inn. Þetta var keppni, við þökkum fyrir okkur. Strákarnir með ykkur á 50-dags kvöldi í splunkunum þætti á Stöð 2 og já, Pétur Jón Sigfússon, ég verð að fá að segja til hamingju með fyrsta gull þáttarins. Já, þakka þér Þú innilega ert fyrir nú það. ekki maður mikill að gulla. Nei, en já, ég er sem að láta nýjan tón kveða við eftir að við byrjum þér á Stöð 2. Ég kem til með að hirða fleiri gull en ykkur grunar. Já. Auðun, til hamingju, þú stóðst þig prýðilega, lendir þetta í 3. sæti og varst eins og smá stelpa í sturtunni. Já, til hamingju með það. Frábært. Þetta er ekki góð byrjun. Auddi brons. Auddi brons, maður. Það er svo kært. Já, Auðun segir lítið sem Það er ekkert. í lagi, maður. Þú ert góður í fótbolta og geggur í blaki. Já. Ég er ágættur í blakir hérna. Já. Til dæmis. Heyrðu, Bréfið. komum að bréfinu. Já. Við skulum aðeins tala um bréfið. Það er dálítill vendipunktur. Þannig er mál með vexti að við byggjum ykkur kæru áhorfendur að senda okkur bréf með hinum ýmsustu vandamálum. Ef það er eitthvað sem að ykkur liggur á hjarta, þá er að gera að senda okkur strákunum bréf hérna. Og við erum með netfang sem er strákarnir, stöð2.is og við munum reyna að greiða á ykkar vandamál. Já, alvöru vandamál. Ég meina, ég veit að fullt af fólki kannski eftir að senda inn einhverju svona gríni. En við erum búin að, ég veit ekki hvort þið trúið því, en við erum búin að þroskast gríðarlega núna. Þennan mánuð sem við erum búin að vera í fríi. Ég finn bara hvernig ég þroskast. Já, og ég finn líka að ég get hjálpað fólki. Frændiðin er sálfræðingur. Frændi þekkir konu sem þekkir sálfræðing. Já, kona mín er búin með sálfræði, þannig að við getum hjálpað fólki. Þú varst lokaverkefnið konuðinni. Til dæmis, já. Hún fékk B.A.-ritgerð í gegnum mig, sko. En samt þurfa þetta ekkert að vera einhverja flækjur. Þetta má alveg vera bara, skilur, uppskrift af piparkökum. Já, til dæmis. Til dæmis. Allur Hvað gangur sem á er. því. Bara senda okkur vandamál. Breytir ekki þeirri staðreynd að það er komið að fyrstu vakningu vetrarins. Við fórum heim til, leikar Íslands, Hilmis Snæs og Vöktmann. Við erum stattir hérna í 101 Reykjavík. Já. Og það er góður staður til að vekja fólk. Já. Og manneskjan sem við ætlum að vekja núna heitir Hilmir Snær Guðnason. Sem er stórkostlegur leikari. Já, einn af okkar ástsælustu leikurum. Svolítið, þú veist, eins og við. Við erum svona bastlast við að reyna að leika. Já. Hann Svo eru svona menn eins og hann sem er bara að tyggja þetta úr þessi, skilur við. Já, það er gaman að vekja menn sem er öfundar. Já, nákvæmlega. Maður sem að hirðir öll aðal hlutverk Þjóðleikhússins, hann getur bara vaknað með góðu stöfi. Og við erum hérna með svona gong. Aðeins, harra á eftir. Já, við ætlum að bomba í þetta og vekja kvikindi með þessu gongi. En það var unnusta eða eiginkona Hilmi sem allra Bryndís allra redda okkur inn. Klukkan er korter í 6. Já. Og Pétur Jóhann Sigfússon er á kamerunni. Í fyrsta sinn sem við byrjum að stötu. Sem við byrjum að stötu. Því við erum nefnilega konum með kamerumenn núna, sko, en þeir gátu ekki vakna. Ég var að kíkja á hann. Já, kíkjum á Péturinn. Myndum okkur í vakningu. Sérðu húsið, græna húsið þarna. Sá er búinn að vera að dutta í húsinu. Það er ný mála hjá kallinum. Já, hann hefur slett á þetta grænni rándir í málingu. Það fyrir maður ekki, mann. Ég held að Öddi veit ekkert hvort þetta er rétt hurð eða ekki. Ok, hann er þarna inni. Öddi.
aldrei á ævinni brugðið svona mikið. Þvílíkt, við erum búin að labba hérna á tánum allt hús, maður. Í 10 mínútur, hann vaknar, maður. Tómt vesen. Þetta var yndislegt. Þetta var yndislegt, þú lætur eins og það fengið fullnægð. Já, þetta kýtlar auðvitað, ég get alveg lofað því. Versta svo lent í, þetta er skrítin tilfinning. Skrítið, ég bara... Ég sko sé þetta fyrir mér þegar þið sýnir þetta hægt. Já, þú átt ekki eftir að sofna aftur. Ég er vaknaður. Skilur. Klukkan er bara 6, sko, þú er að... Christ. Nei, Jesus. Þetta er svona leikaratíminn, eru þið ekki að skríða fram úr svona 6? Jú, Fara í kaffi bara, niður á kaffitár? alveg bara. Fara yfir textan. Já, renni yfir handritið og svona. Þessi vakning hefnaði fullkomlega. Alveg, fullkomlega. Þetta var gæðavakning eins og við strákarnir kölluðu það. Afsaka ánægðu, þú getur skamað hana Bryndísi, þetta er alltaf eiginlega henni að kenna. Já, strákarnir með ykkur hérna á fimmtudagskvöldi og það verður að segjast eins og að Hilmir Snær Guðnason, hann lítur nú ekki vel út svona snemma á morgni. Já, það var gaman að vekja hann, maður. Já, gaman að vekja. Hann er reyndar líka, hann er gullfallegur, alveg sama hvernig á það er litið, held ég. Já, Og veist, Heitur Snær, Hilmir Snær, veist, hann er svona kynþokkafullur maður. já. Herru, ég vil nota tækifærið, að nýta tækifærið og heilsa öllum skagfirðingum sem er að horfa. Ég er búinn að vera núna í sjónvarpi held í 3 ár og þátturinn minn hefur aldrei náðst í Skagafirðinum. Þannig að það er bara sannur heiður að geta verið núna í stofunni á fólkinu á Sauðárkróki og krakkar ef þeir eru að hugsa hvert á að fara í sumarfrí og svona væli mömmu og pappa. Fara á eitthvað framandi og skemmtilega stað eins og Sauðárkrók. Eru núna allir sauðkræklingar samankomnir í stofu bæjarstjórans og horfa á auðvitað Maður litla segir blöð? krækingar. Sauðkræklingar, krækingar, sauðfjárbændur. Ég og bæjarstjórinn eru reyndar ekkert perlu vinni, sko. Þú og bæjarstjórinn? Já, það var reyndar áður en hann varð bæjarstjóri, það var ég og besti vinnur minn að leigja undir hjá honum, sko. Neðra hana. Hún átti að vera tóma því að pappans var í raun að leigja, sko. Þannig að hann var vanur að hafa íbúðina tóma. Svo eftir að við fluttum inn, þá held ég að fara rosalega í taugarnar á honum að þá komið fólk þarna niður. Því að hann var að byrja að ljúga upp á okkur, við værum að keyra inn á bílastæði á 70 km hraða og börnin hans var í hættu og við værum að brugga landa og eitthvað. Ég að brugga landa, ég kann ekki svona hella upp á kaffi. Var hann að ljúga því upp á þig? Bæjarstjóri Nei, kannski ekkert að ljúga, nei, herðu, hættu þessu. Hann var ekki bæjarstjóri þá, ekkert að ljúga upp og ég kannski að kredita aðeins. Þessi maður situr heima á sér núna. Herðu, við skulum tala um eitthvað annað. Við skulum fá, herðu, það er viðtalið eftir við Eiðsmark Guðjónsson. Alveg ekki á. Og nú er komið að Áskorunarhjólinu! Eru þið til? Heyrðu, þetta er nefnilega dálítið skemmtilegt og þetta er splungu nýtt hérna. Spá nýtt hjól hérna. nýr Fítus áskorun. Já, það má alveg segja það. Þannig er mál með vexti að hér erum við með slatta mikið af áskorunum eins og til dæmis að kyngja klinki sem er vesinn. Nú, við erum með borða sand. Tyggja sigg. Tyggja sigg, það er eitthvað sem að marga dreymir um. Gifsa sig. Gifsa sig. Hvernig var að hafa þetta að gifta sig? Þá kannski fengi Íris kærast neil, loksins eitthvað að von. Já, ég breyti því, ég er til. Heyrðu, en það virkar þannig að við snúum þessu hjóli og svo áskorun sem kemur upp, hún verður tekin og sýnd í þættinum á mánudaginn. Og sá sem þarf að taka hana, það er svo hitt hjólið. Förum svo hérna eftir og þá kemur í ljós hver þarf að taka þessari áskorun. Ó, þetta er svo mikið spennandi. Er þið tilbúinir? Já, ég ætla svo. Flókið fyrir mig, en allavega, byrjum á þessu. Við útskýrum þetta fyrir þér eftir þáttinn. Það er glimrandi. Ok, þá snýr. Já. Og þú ert til? Ég er tilbúinn. Já. Úff. Þetta er hörku spennandi. Já, ég veit að það er fólk heima sem er gjörsamlega pís í buxurnar. Það er sem er til dæmis Fara í korsilettu. Já. Já. Þetta við vorum búin að ræða þetta inn á skrifstofu, sá sem að tapar þessar áskorun. Þetta er ekkert að fara fyrir korsilettu, heldur á að herða eins mikið og hægt er. Þannig að maður verður bara svona eins og hertu kettlingur. Já. Svona, nú þurfum við að redda Er þetta korsilettu. ekki meira að tala um svona lífstykki þá? Lífstykki. Við bara förum og finnum Þetta er það sem korsilettu. að... Já, ég menn þetta er bara leikur á orðum. Kíkjum á Þetta er þetta. það sem feitabálur fari í áður að fyrir kjólstundu. Ok, og hefur ekki að gera þetta á einhverjum hérna, hefur ekki að gera þetta á einhverjum góðum stað? Kringlunni, Smáralindi Það verður á Víðavangi. Já, á Ok, og einhverjum hver þarf að taka þessari áskorun? Ekki ég. Spennandi og dýrt að spá. Vil ikke blive Mr. Peter? Verður það? Já, ég! Það er alltaf ég sem tapar í
öllu. Þetta er bara fyrir viðmjölum. Þetta er snilld. Já, það er Pétur Jóhann Sigfússon sem verður í Korsilettu á mánudaginn. Ég hvet ykkur til Það er eitthvað búið að eiga við þetta hjól. En við skulum fá núna svo mikið sem Áskorun á mig, er það ekki? Jú, þetta var fyrsta áskorun, hjólið var ekki komið í gang þannig að við ættum að taka forskot á sæluna. Skulum sjá fyrstu áskorun strákana. Við erum komin hérna með bíl, eðal fínn Mustang, eða hvað er það? Runo maður! Bruno Clio. Reino? Ég er Runo. Og hérna, þú ert með hjálm. Já, má ég vera með hana? Já. Takk. Það er ekki verra að vera með hjálm. Nei. Og við Auðun Blöndal ætlum að lyfta Pétri og halda honum eins og trjábút og keyra hann á bólakaf inn í afturrúðuna. Já, bólakafinn í rúðuna. Ok. Fylgist þið með og komið þið með í ferðalag. Já. Herðu, taka á. Selvi, þá að selja bílinn. Ok! Herðu, býtu. Hjálmurinn kominn á. Já, býtu. Ég ætla að setja hérna klemmur á líka, sko. Já. Klemmakveikindi. Herðu, heldur gæti verið að mænan myndi spýtast út úr bakinu á honum ef við myndum negla honum að fast? Já, það er Ég veit það ekki, þannig að þetta er bæði áskorun og tilraun. Já, í grínlaus, sko. Það er alveg möguleika því, þannig að þið verða að passa ykkur aðeins. Já, við passum okkur. Já. Ok, til. Já, við erum því hérna meginn. Já. Má sjá. Þú ert að koma. Svona. Ok. Þetta var? Já, bara, ég var óundirbúinn. Ok, nú ertu tilbúinn. Já. Ertu til? Ready? Já. Og við lyftum og við tökum tilhlaup. Ertu til? Já. Ok. Ég veit það. Ok, Það er árlega svona til að byrja með. Já, reynda að vera stífur. Ok. Ok. Núna. Já. Já, 1, 2 og... Hvað er að ykkur? Er þið klíkað? Aftur! Bombunum fasta, sko. Það er örugglega ekkert sniðugt að ég sé mikið stífur hérna, þannig að ég verð ekkert að gera Já, eftir. það er rétt. Ok. 1, 2 og... Mér brá maður! Nei! Þetta var alvöru maður! Jöfnvöldu gott í þér maður! Ég er allir í glerbrotum hérna á hnakkanum þetta. Já, ég skar mig á hendi og eitthvað. Æjæ. Nei! Mér brá maður! Já, það verður að viðurkennast að þetta var lífsreynsla sem ég bara vildi ekki vilja deyja án. Ég bara, þetta var meira áttar merkja, sko. Var það gaman? Já, ég vissi ekkert þegar ég var komin inn í bíl. Þú varst komin Ég hélt ég væri dottin í jörðina, sko. Ég vissi ekkert hvar ég var. Hérna það skrýðir maður. Já, Segðu okkur meira! Segðu okkur meira. Nei, bara high five á það. High five á liðið maður. Heyrðu, þetta var áskorun hjá okkur strákunum. Bíl, rúða og haus. Já, brutum rúðum með haus. Og ekki leika þetta eftir heima þitt, það geti orðið hættulegt. Já, líka svo erfitt að gera þetta heimi á sér. Já, við erum fagmenn, sko. Við erum fagmenn, það er rétt. Við þökkum fyrir okkur. Inn, það er kallt. Og það eru strákandi með ykkur. Heyrðu! Það er viklingangi. Þetta ánum meira svona grín í Það er niður. svona að venjast þessu stólu. Já, þetta eru skrýtnistólar, svona kúlustólar, já, þetta er vesinn. Heyrðu, það breytir ekki þeirri staðreynd að það er spánýtt viðtal við íþróttamann ársins hér rétt handa við hotnið og Bubbi nokkur Mortens ætlar að koma og kíkja á ketlana og taka upp á slægið okkar. Sem var erfitt, það er erfitt að velja upp á slægið sitt með Bubba. Þetta er eins og að spurja hvort finnst þér svalari, John Bon Jovi eða Gary Busey, sko. Já, eða Steven Seagal. Það er Seagal maður. Þetta er erfitt að velja á milli maður. Það er vel. Herðu, hvernig er hausinn? Hann er Þú góður bara. flugst í gegnum bílinn. Já, þetta Var þetta vont? Nei. Þér virtist það var mjög gaman að þessu. Ég hafði mjög gaman að þessu og þetta eins og ég sagði bara, sko, að ég hefði ekki viljað fara í gröfuna á þess að vera búinn að prófa þetta. Það líka komur óvart, eftir við fórum fyrst með þig, komum við rúðuna, þá var ég bara svartsýnn en það takast. Já. Ég held það Þannig líka að þetta var svo mikið lotto þegar þú fórst í gegn. Já, það var svona svipuð tilbyrð. Ég Það var svona að maður fór ákvað inn einu sinni í fyrsta sinn, sko. Ég ákvað að herða hálsinn, sko. Það gerði þetta, sko. Þú ert massíft kvikindi. Ég veit það. Það er gott að heyra. Það er gott að heyra. Já. Heyrðu, kæra orður, það er komið að ítarlegu viðtali við íþróttamann ársins. Komið sæl og verið hjartanlega velkomin í ítalegt viðtal við Eið Smára Guðjónsson, íþróttamann ársins, knattspyrnumann ársins og okkar fremsta íþróttamann, velkomin. Takk fyrir. Hvernig er það? Nú er mikið að gera hér, það er erfiður leikur framöndan á móti Barcelona. Ertu stressaður? Nei, meira spenntur bara. Það verður ábyggilega frábær leikur og tvö bestu liði Evrópu að kljást.
Hefðirðu viljað að fá eitthvað annað lið en Barcelona svona í byrjun? Nei, ég held að bara það hafi verið skemmtilegast að fá Barcelona. Þjálfari minn eldri að fá Barcelona því að hann var aðstoðarþjálfari þar fyrir nokkrum árum og fannst það svona skemmtilegasta áskorunin. Já. Svo séum við komin í áskorun. Já, svona, hann er Mourinho grein líka með áskoranir. Herðu yfir í annað. Hérna, já, sá leikur er sem sagt stærsti leikur ársins að þínum mati, ekki? Jú, ábyggilega og vonandi náttúrulega klárum við það bara með stæl og síðan vinnum við vonandi deildina líka. Heldur að deildin sé búin? Nú er Mourinho að tala um það, þetta sé nánast búið ef þið vinnið einn leik og hinir hrapa? Nei, við meðum ekkert alveg fara að ofmeta stöðuna. Við erum í góðri stöðu og vitum það alveg að Arsenal og United eru með góð lið og við megum ekkert gefa eftir og ætlum bara að reyna að halda bilinu alveg til enda. Nú er náttúrulega gríðarleg pressa þér sem íþróttamaður ársins og öll þessi athygli. Hefur þetta breytt þér eitthvað? Nei, ég reynir bara að lifa mínu lífi og vera ég sjálfur og... Þú ert ekkert að fara yfir eitthvað? Nei, betur, hún er allt og margt. Ég bara má ekki vera að þessu. Ha? Við þökkum Eiður Smára Guðjónsson kærlega fyrir spjallið. Sæl aftur, Eiður Smári, ferskur í London. Já, stórsins veit, já. En það er komið að nýjum dagskráli í okkar þætti og hann ber nafnið Óskalagið. Óskalagið okkar. Og til okkar er komin heitasti piparsveit bæjarins þegar að Geir Ólafsson út í löndum, Bubbi Morten. Það er ekkert öðruvísi. Framan að séð og heyrt. Já, þetta er hræðilegt maður, þetta eru grimm orð. Mér líður eins og gullfiskur sem hefur gleymst að setja vatn í búrið. Þannig er staða piparsveinsins í dag, strákar. Já, sem er ekki gott. Þetta eru hrikalega. Þú getur nú heilla stelpuna með gítarinn. Nei, ekki glæta, ekki lengur. Það er búið, ekkert hár. Möguleiki kannski með einhverjum kryddtegundum. Mamma er á lausu. Lampinu eða eitthvað. Já, mamma sveitir á lausu. Þú segir ekki. Við tjekkum á því seinna en það kom með Sonur. Ég vil að fara aðeins að mig. Sonur minn. Það er ekki að passa. Það er frábært að vera með Bubba í jólabúðina. Yes, pabbi fekk í gítar. Heyrðu Bubbi, Óskalagið. Já, hvaða lag ætlið að biðja mig um? Okkur dreymir að fá að heyra Rómeó og Júlíu. Það er svo fallegt. Þið eru svo frumlegir, strákar. Þetta er þjóðin elskar. Þið eru 3 ollar á lausu. Ætlaðu að syngja með? Já, ég til. Upp í risinu sérðu lítið ljós, eitt hjörtu förnu rós. Mataleifar boginn skeið, undan oddinum samviskan sveið. Þau trúðu á drauma myrkrið svart, draumarnir tilbáðu þau. Fingurnir gældu við stálið kalt, lífsvökvann dælan sög. Sveppin og töfrum við. Draumarnir langir runnu í einn, dofin þau vildu með. Sprautan var lífið með henni gátu breytt, því sem átti eftir að sé. Upp í risinu lágu og óvussin með, óttan frætt upp á þrá. Ekkert gat séð því það var ekkert ef var að gá. Hann rattaði þarna. Hittust á launleik í friði og ró, í skugganum satt Talía. Hvítir hestar drófu vagninn með Rómeó, við hlið hans sat Júlía. Trúðu á drauma, myrkrið svart. Draumarnir tilbáðu þau. Æ, veit þið, og nú heyrum við. Rómeó, Júlía.
stelpurnar. Sérðu Júlíu standa og bjóða sig hálsa í vonum lífi æðarnar. Því Rómeó virtist inn á annan svið, hans hlutverk gekk ekki þar. Og stór skammtur stykki þá við inn á klósett á óþekktum bar. Hittust á launleik í friði og ró, í skugganum satt Talía. Hvítir hestar drógu vagninn með Rómeó, við hlið hans sat Júlía. Trúðu á drauma, myrkri svart. Draumarnir tilbáðu þau, og nú gefum við því. Já, hvað er það? Rómeó, Júlía. Þetta var æfing. Já, og núna. Rómeó, Júlía. Og einu sinni enn. Rómeó, Júlía. Og svo lokum við því og Rómeó, Júlía. Þessu yndislega 50-dagskvöldi. Við verðum mættir hér aftur á mánudaginn og þá verða atriði eins og sprungun í hvali myndavél. Já, þar sem Auðun Blöndal fór hamförum sem sundlaugavörður. Við erum með nýja áskorun með Hermanni Hreiðarsson þar sem hann tæklar okkur í buff. Tæklaðir í Charlton. Og bara allavega það er nóg framöndan. Sjáum þetta mánudaginn. Oi, til hamingju með þáttinn! Fimmann á liðið, maður. Við getum alveg staðið upp. Betur í nægi til þín!